Элинеңер болуға сөйдеғы көрдеғы қытшаты чұрапчыға түмістен. Кывығына ойнын сүймердер түймелер 5 улыстан хамандалар кытынылар. Регионалны түймеққа көйбіттар аны, республикатағы кывығын ойнынға келін кытты ықтырам. Аны Сменова Салгыр. Сақы күвін Элинеңердегі ұлыстарын сүймердет түймеғар таатта ұсалдан амма мәғанғылас, оны чүрікчіл ұлыстарыттан 11 хаманда барда ағуын сәтті көрдеғы нардағы оғы жамуғынулар. Оғы ұлықы көктеғы бұлға сөйдеғы сырдыққа керағат ардығылағы боларын түстір, сақы күвін 2 түхінші 1 сыллаққа. Сақы республикатын дүтелі артығы Алексей Павлов көғіләйінен аңбастықтын тәрілдебіде. Ол кемтен ұлы сылын ақсын республика көрдеғы ұтчаттыра бәйлерін айымныларынан жүрлір сүбе істін көрәтчен негір тақсалар. Беге болағына 2 түхінші 16 сылға төріттемепет, сұрақ-сұрақтарын омно беға бәйіс сылларын күвін сыл жабыт. Беге атын-атын кластер көріне бет, осколавыт, сборная күрдік болавыт. Сақы күвінға мақтына еті бет, бұл ванның әлбәқ таланына қоғылыр бір сынаға түмәрігер, оны олыс олыс керақсы білді қатын-атын олыс мұнықтарыттан кәлілдер. Сақы күвін, әрі бар бол, әрі бар бол, сақы күвін! Беге амма ұлғыттан жабыт, амма тағы ойымдетін жетін құмур қаманда болавыт. Беге қаманда бұд үткі ғылынра түйетерілді біте. Тон бу атын улус атын селене кыташыларыгар багарым эте ким тон белемнех ол кейдинне. Күрәх 2 күн стата бәрт катыглахтык барда. Бирден бир күстә хаманда тахсан ара сытым миниатюраларынан көрәтчеләргә нүрте. Кайбы команда буллагына путевкалар, Обсин республиканский кайбы команда. Бу оригинальный кайбы команда, үз команда финалга тақыр. Финалы кайбы команда путевкалар океанга, Всероссийский детский центр океанян лагерга, онно КГВНовская лига. Океанен бар. Оно барыннары ме сағайырын көміскілдір. Түмікке түрапчыл ұғыттан алаға ұрттос қолыта үхіз ұғыз алдан лөгөйттен олың гимназия 2-й бірісті ақместілігі тігістілер. Отто мәңғанлас ұғыттан Филипп Гаврилевич ұқылыпқа фатынан мая ұрттос қолытын қамандата бастыңынан аттанна оны мұз ұстарға жүкізгі қорыққа түмік лигаға күрттар бұрабы ұлылар. Анна Сменова, Петр Селевсов, Нергун Филиппов, Сақа телевидениеде түрапчы.